algamas on siis põdrajahi hooaeg ja algab see siis peibutusjahiga 15. septembrist ehk siis homsest. Ja ma teen teile, demonstreerin emase põdra armuhüüdu. Mille peale siis isane põdrapull vastab lühikeste vahetega. Selline näeb siis välja peibutusjaht, millega on teil võimalik põdrale või põdrapull peibutada sisuliselt endale selga. Kui olete piisavalt varjatud ja maskeeritud isiklikest lõhnadest, kas siis sünteetilise põdrapulli uriiniga või muude lõhna peletavate ainetega.